suprématie. Pour le désœuvrement cultivé des cinq sens, toute une humanité de bagne sur Erol. Tandis non nous sont éointes d'huile et d'encens, vers les quartiers aux vies sa déchéance pâle. La robe au lever appelant des détritus, l'esprit pervers tendu vers un charme équivoque, guette sournoisement pour en saisir les us, la sinistre beauté du vice et de la loque. Un goût de barbarie animique est dans l'air. C'est l'ordre des temps présents gorgés d'absinthe. Morne argot pourrissant le dialecte clair, brut sans innocence et que la vie éreinte. L'ordre destin de laideur, d'esclavage et de maux, tête aux quatre coins leur pâleur faciale. Et cette horreur, déjà transmise à leurs marmots, en pleine gourme inscrit sa lettre sociale. Or, songeons que ce sont ceux-là qui remueront silencieusement des masses et des masses, quand un souffle assez fort emplira le clairon, qui saura secouer les haines et les crasses. Alors, tel un terrain inconnu d'en dessous, lèverait sur les fleurs ces mottes assassines, touche courant, danseront, galeront contre nous, avec le bon droit plein leurs poings et leurs poitrines. Mais si nos doigts d'or et craquent sous leur calus, dans le regard vitreux où la bête se vautre, nous surprendrons leurs rêves avec nos yeux d'élus. Tandis que, à jamais, ignoreront le nôtre.